Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Dokmokarong Sopialong MS Hanse Brother Hardware Pu Akulat Kimi Kangpupon. Prenify Krener Kep Arni, Dokmokarong Sopialong Hiti Ben Kahilo Kilometer Isi, Samilang So Road, Haveram Rong Par Arong, Amikar, Krishno Hanse Ahin Pen MS Hanse Brother Hardware Pu Akulat Kimi, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Arideng Pen Kangpupon. Bangso Akulat Along Cement, Rod, Tin, Hei Hui Pen Chenglok, Hemi Hum Kiki Malong, Kenang Sot Ahormu, Anam Kijum Hek Pen, Long Ponji Pusi, Nang Pachinidun. Beha hin kaja ko mo ngale kadu kita thekang dele beha low work culture lai low culture la business low culture te lai li Karbi akhi tumla beha hin paprang do no ila la so putak mang le hit ben paprang bom pol no la dang la han se saw ke Kristo han se pan thekdung ben aru bani ben samsari ki la sonsi mane pejo ben paprang ko abente ani sike no doubt badak dok moka tono long siname ilizenda satu bangku tu masih dapat klaim ke yang pini la beha la dak Hanse Brothers kulat yang tipon so long nang cetong nang tipon to kali I'm very happy athe ni menarong angge dok moka long ke dar menarong ai somat ana parada Hemda Hemisi Boreal Susi Ari Somasi location si hardware dukan kampu pontai ku bakal kening aro basi katong kita alang lipan mane alang lipan mane teglong pen ba teglong pen mane jali din ko Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang CEM ang hoy kang nilong ningkan sir kep kechok arani hawar arata tumpen karsupon. Nijang Karbi Anglong dongkamukam rong sopi along bitong reng thama constituency R2 dekang arong. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang amithang ahem along CEM ang hoy kang nilong pining an ningkan sir kep kepleng kechok arani si ni phai kret roxy amithang ahem along lapen Karbi Anglong arato an ning arong chipi pompen CEM Dr. Tuliram Ronghang apan Karbi apoho pen karchupon lapen pinila bangso CEM Dr. Tuliram Ronghang ningkan sir kep kechok arni katalon pon along kachetong dun lake Karbi Anglong Autonomous Council along claim dam rapid MEC MLA atum sitame chetong dun pen ningarong chipidun lapen penang an hawar arat atum aphan CEM Dr. Tuliram Ronghang amithang ahem along anesan cholin pen CEM ahin pen rat atum aphan jumesen alam lapen eprang sitame an susik claim dam rapet lonang lapen rat atum aphan penang an alam thante kang pen rat ani pathipon Prenify Krener Kep Arni Dilai Park along APHL se tumpen armu kaching be amai lapen 6 sedula puthak rat amai pi ke pamanpon lasonsi Samson ingti kathar ahin pensi mai chari ponlo labangso armu kaching be amai long alohi sarpo aman pen kachetong dun si mei phujai kathar angtong ingti kathar kursing timung rajen timung lapenan parta bukajan elisi mei phu Samson taron lapenan parta rajesh tisotum chetong dun Lason sipini lakhain koraisi borjat constituency arada tumpatir piponsi armu kaching be amai deng ponlo lason si BJP Congress along klembang phubang phiatum APHL simati all party hills leader conference along chingbe dunlo lapen pinpur dami kedamtang MEC election ahut lakhain koraisi borjan constituency along Martina Katharpi jepati dunlo halaso ahut asap sovet awot pen rem dun detlo lasipini borjan arada tumputhot pini APHL along nanghachipa ogdon ki MEC election ahut kerem dun kok avotsi pinike nangachipa ogdonlo lasi kebangjiar ni MP election ahut ke borjan constituency pen ke hayabat ke hailu pusi spokesperson angtong ingti katharpen pherang ke angno ningjepon borjan pen sarkurubi Karbi Anglong news dak pini dilai park along APHLC 6 schedule awareness pen mass joining program dak bilo ladak Don Sikep Amunit Jasemet BJP pen lapen Congress pen lapen ASDC ka ilitum long pini nang join dun lapen ke nilitum long kukia kay nilitum long nang dun pemelo nang tirap dun pemelo atema APH 6 schedule kulote lake
tribal area pusi kopor lagi Karbi area boleh putakali Kuki area boleh putakali Garo area boleh putakali lagi akhir men penle la kiir kali itu man tribal ke doan atau mansi itu apa nang panong lo la siksidul ke la posi non ke Garo tum la perakai kaprek tum kuki rengma atum anta ngi tum non ke nang join dulu di masa dengan nang join et lo do Soalnya bangsa emas doni nali si bang poke brahini ke di siang no surrender det lo ke jadi avidet ti surrender dikhe jadi ke dolo laga theklor alam lo tunge bong ilitum ka chini ne helo ilitum aki lulo chini nang ya podo itum chini ne der ma itum ron sedan ji pulote itum e hotor ke chini nang ji chini ne te itum sedan unne de ji lake non ke Tripura da bongali Hindu tum si ke right chip ke di Mia tum ta kali hai Mia phan leke rupa kam kali Mia tum ta kali ada bongali Hindu tum si ke right chip dakta bongali Hindu tum si na se right loke hala ojid de ke Mia kali det ke bongali Hindu ke Ches kapathu penta mena akariyar cheselam unpura simklarte mung amang hemansi international angdeng an kapathu dunji aphan bihek akupen ches kapathu charlilo simklarte mung lake dongka mukham rongsopi along chirai mukam terang arong amekar mongol sing timung lapen kabon terang pi asopolu alang linon amat wothat langso jawahar navodaya vidyalaya mati JNV school along ingdeng khri CNC charli bom Kacethan atengke simklarte mung kacharli KG1 KG2 angdeng ahut pensi ches kapathu charli pon pusi cethan ponlo alangli amang kaheman atengke international angdeng an kapathu dunji aphansi amang hemanlo lapen international championship keman abang phu Viswanathan anan atum asonson pensi kapathu longji mang ponlo pusi cethan pon non kebangji phaikuni achiklo Punjab along national level chess kapathu achatai along ta alangli kapathu dunji aphan avar sai long ponlo lapen la soaprang Orissa pen chenglok kapre ka state along sitami alangli chess kapathu chepati dunsi championship anong i chepalong ponlo niliman simklati mung nilipoman mongol sing timong apen nilipaman kabon terang pi pre nilinon dobama nongkamukam chirmukam terang rong nali non pohibon non nili porebo mela jeni bai thalang so bonang ding crazy CG tenang li chesa pat nang comment tu pensi kitchen pang chenga nilin ningkan phone ningkan trok lam pensi pang chengon hala sohut pen nang li akemang duma le chesa pat tu pen ni son son akemang kemang dolo akai lolo pathu duni son nila akang tu level on pathu duni son mo kemang nang li ko anang deng si la so ka pat tu gam ji panang akemang international tenang li non an kosong deng husi nang li chia sapatu picheng kacharli ko anang deng hu pensi nang li la so chia sapatu picheng ko tan jin ni pathuang cheng la ke class KG1 KG2 sonom pen lo pang cheng hem do bom si pathu pang cheng bom lo lipo pen si charli li lo tenang li non product dak sinang li ka patu dun tang no nang tan jin pathu don ke cheng si a riboi long jenvi riboi hala meghalaya state long hadak pen pathu don hailo lasi Orissa long pathu lo hadak jenvi tuman pen lo pathu ta pre non api pathu thulo lai pining alam ha morgang long pathu am lo dakta unundelo sang beng mangai pre non regional ang deng ta unundelo non national pathu duni dolang Punjab an komantua chiklu komantua tarik la nang tarik ba chin neta achiklo November lam si pathu am bo ade nang ha ke di adet nang than ikela tenang li la tirthe dang ka chi thang club che sa hian di championship ke man bang Viswanathan
la hai tum pen nang di ka pathu ning hang dum pathu long po te pathu don po ning hang an lo na tung ben pathu ta te la so nang li ches ka pathu la so ning ke hang